Фӏэхъус фызох нобэ къыдэплъу хъуам. Иджыпсту дыздэщыӏэр жыг хадэ, мыӏэрысейр куэду къызыщыкӏ, ауэ лӏэужьыгъуэ, лъэпкъ лӏэужьыгъуэ гъэщӏэгъуэн иджы къежьахэм хуэдэу сатыру ирикӏуу дахащэу дызыхэт жыг хадэщ. А жыг хадэм и деж нобэ дыщыӏущӏащ мэкъумэшыщӏэ лэжьакӏуэ Хьэбэчырхэ Заур. Заур, мис мы иджысту дыздэщыт жыг хадэр зэуэ мыӏэрысей защӏэщ. Ауэ ижь-ижьыж лъандэрэ дызэса жыгхэм ящхьу щыткъым, и гъэпсыкӏэкӏэ пкъощӏыкӏыу абы мыӏэрысэхэр езыхэр къеблэкӏауэ къэкӏхэм хуэдэ. Сыт хуэдэ ӏэмалхэр абы хувиӏэ, дауэ къэвгъэкӏрэ ар куэд щӏауэ ди хэгъуэгум къыщагъэсэбэпрэ мыпхуэдэ лъэпкъыгъуэр? Мыхэр зэрыщытыр мыбы мыӏэрысэр куэду къыпокӏэ. Куэду къыпокӏэ, езыр ара сортыр зэрыщытыр, къызэрагъэкӏыр. Подвой цӏыкӏур къыщӏачри, езы жыг щӏагъым де къыщкӏэщӏокӏэри подвой. А цӏыкӏур лъабжьэр иӏэу къыхахщ аби, хьэсэ отдельнэу ящӏри, ягъэтӏыс. Ягъэтӏысщ аби, мазэ бжыгъэ гуэрэкӏэ мэкӏ а хьэсэм хэту. Ар нтӏанэ паупщӏри, зэхуэдэу псори жылэ сыт хуэдэ сорт ухуейми, мыӏэрысэм елъытауэ жылэр къыпыбохщ аби, ар хыбогъакӏэ абы. То есть зэгуагъэжри, и фэм зэгуагъэж жылэ цӏыкӏур хагъэтӏысхьэри, зэтрашыхьэ зэхуащӏщ аби, гъэмахуэм и кӏэм. Ар адрей гъэм гъатхэ нэгъунэ ахуэдэу зэхуэщӏауэ щытщ. Тӏанэ уже гъатхэм къэкӏын щӏедзэ. Зы илъэс кӏа нэужь уже къыхыдохыжри а жыг цӏыкӏур. Дохьщ аби, зы щӏыпӏэ дей дэгъукӏами нэмыщӏми, дэсэжын хуейми дыдосэж. И аткӏэ мис пхуэдэ къабзэу мэкӏ. Мыӏэрысэ къыпокӏэ. Первэ илъэсым зы тӏу гуэрэ къапокӏэ мыӏэрысэ. Уже етӏуанэ илъэсым тӏэкӏу нэхъ такъыр хъумэ, фӏыуэ къапокӏэ. Ауэ жыгыщӏэ, мыхуэдэ жыгыщӏэм мыӏэрысэ куэд къыпыбнэ хъунукъым. А первэ гъэхэм къыпыпчурэ пщӏын хуей. Жыгым зиужьын щхьэкӏэ, жыгыр гугъу емыхьын щхьэкӏэ. Ещанэ, еплӏанэ илъэсым уже нэхъыбэ къыпыбнэмэ, нэхъыбэ къыпыбнурэ мэкӏ. Аращи, мы жыгхэр зэрыщытыр ара, мыбы максимальнэу урожайр къыует, лэжьыгъэр къыует. Ахуэдиз лэжьыгъэри къыпыднэкъым. Гын теткӏыурэ къыпыдогъэлъэлъ лейр. Къыпымылъэлъар куэд къыпынауэ дылъытэмэ, дыхохьэщ аби ӏэкӏэ зэкъудоч. Ну, мис мыхуэдэ зы жыгым мыӏэрысэу где-то зы щэ къыпыдонэ. Езы жыгхэр куэдрэ псэурэ? Жыгыр тыншу уелэжьмэ, тепкӏэныпхъэр тепкӏэмэ, епщӏэныпхъэр епщӏэмэ, сэ сымыгъуэрэ. Ну, где-то до 30 лет мэпсэу. Зэрыхэфлъхьэхэри мис гу лъызотэри, уеплъмэ, сантиметр тхущӏ, ищӏ я зэхуаку хуэдэу щытщ. Сыт а зэхуакур апхуэдэу гъэпсауэ щӏыщытыр? Зэхуакури ари сортым елъыта. Къуэдамэ нэхъ мащӏэ къызыпыкӏэ щыӏэ, ну, кӏыхь мыхъуу, там, къуэдамэ кӏэщӏ хупыту, ахэр нэхъ зэпэщӏэсу хыдолъхьэ. В основном мис мыхуэдэу расстояниер мыра зэрыхэтлъхьэри, ну, мыбы къуэдамэ къещӏ, нэмыщӏ кӏыну, ауэ доухъуэнщӏ щӏымахуэкӏэ, дэдгъэкӏейкъым, и сурэтыр идогъэӏыгъ. Мыбы и лъабжьэри мис гу лъыфтамэ, шишкэ цӏыкӏу иӏэу щыт мо щӏыгум тӏэкӏу теӏэтыкӏауэ. Мис а жылэ цӏыкӏу пагъакӏэ жыхуэсӏар къыкъуэжам. Ар пыгъэкӏапӏэра. А пыгъэкӏапӏэр жыг мыст щӏыгум къытеӏэтыкӏауэ щытын хуей. Ар хэптӏэмэ а шишкэ цӏыкӏур, пыгъэкӏапӏэр. Жыгыр инышхуэ хъуну, мыӏэрысэ щӏагъуэ къыуитынукъым. Аращи, мис мыпхуэдэу тӏэкӏу къыдэхьеяуэ хыдосэ. Псори зэхуэдэу. Къапщтэмэ, зы сотэм и деж жыг дапщэ хэфсэфрэ, абы дапхуэдиз мыӏэрысэ тонн бжыгъэ къывитрэ? Зы сотэм минищ гуэрэ жыгыу хыдосэ. Ну, ари опять-таки сортым елъытауэ. Мис мы иджысту зэрыхэлъым хуэдэу мэ зэрыхэлъыр минищыр хыдосэ. Жыг минищ хыдосэ. Зы гектарым от 50 до 60 тонн мыӏэрысэу къытокӏ. Ар дахэ цӏыкӏуу уелэжьмэ, нэмыщӏмэ, епщӏэну хуейр епщӏэу щытмэ, апхуэдиз къытекӏыну. Нтӏэ, мы жыгхэр иджыпсту лъагэу вгъэкӏкъыми, ауэ лъэсу урикӏуэу къыпыпчыну лъэкӏыныгъэ къыует, пэжкъэ, хьэмэрэ техникэ гуэри къэвгъэсэбэпрэ? Ну, ӏэкӏэ щӏыгум щыту къыщыпытчыжкӏэ, здынэӏэсым нэгъунэ, допустим, мис мы лъагапӏэм нэгъунэ ӏэкӏэ къыпыфч дори къапыдогъэч. Нэхъри дэӏэбеин щӏадзэмэ, зэӏохьэ мыӏэрысэр, удын тохьэ нэмыщӏ. Аращи, и щӏагъыр къыпыдочщ аби, итӏанэ тележкэ къыдыдохуэри, тележкэм тету мыдрей и щхьэхэр къыпачыж. Заур, псыр махуэ къэс щӏэфкӏыу щыт, мис мыпхуэдэу ткӏуэпсу къыпыткӏуу зэрыслъагъум хуэдэу а ӏэмалыр къэвгъэсэбэпу е нэгъуэщӏ ӏэмали хэт мы ӏуэхугъуэм нэхъ гъэнщӏа хъун папщӏэ жыгыр? Псыр езы щӏыгум и зэрыгъущ нэмыщӏым елъытауэ, ну, махуэ къэси щӏэткӏэкъым. Определеннэу период иӏэщи, абы теухуауэ гъущаӏеймэ, анализ дощӏ, влажностым доплъри почвэм, щӏэкӏэн хуеймэ щӏыдокӏэ. Псыри мыр трубкэ ишам каплъэ цӏыкӏуурэ къыпокӏ. Унагъуэм а жыгыжь хэлъхэм тӏо пэгункӏэ быхь щӏэбгъэлъадэти, абыкӏэ зэфӏэкӏт. Мыдрей ахуэдэу хъукъым. Мыр къыпыткӏуурэ, дахэ цӏыкӏуу къыпыткӏуурэ, игъуцӏынмэ игъуцӏынурэ нэсыныпхъэр нос. Заур, сымыгъуащэмэ, мы жыгхэм я лъабжьэхэри япэрей жыгхэм я лъабжьэм хуэдэу куууэ зиубгъуу щӏым хэкӏыу щыткъым. Тӏэкӏу нэхъ тӏасхъэщ, жьапщэшхуэ хъуми, нэхъ тӏасхъэу щытщ, мис солъагъу ефпха. Сыт абы папщӏэ жыпӏэфын? Абы и лъабжьэхэр лъабжьэ цӏыкӏу. Йомыпхмэ, укӏуриину, жьыбгъэм игъэукӏуриину. Дэкӏеям елъытауэ епхыурэ занщӏэ цӏыкӏуу бгъэкӏын хуей. И лъагагъри мис мы жьауапӏэ мы сеткэ телъым, абыи, ну, щыфӏэкӏи мэхъу гъэкӏэ, ауэ щыдухъуэнщӏкӏэ кӏэщӏ дощӏ, дгъэкӏкъым лъагагъри. Нтӏэ, икӏэм икӏэжым узэхуеплъыжмэ, япэрей жыгыжьхэмрэ мис иджы задэу дэкӏей мыӏэрысеймрэ зэпэбгъэлъытмэ, сытыр нэхъ фейдэ, сытыр унагъуэм и дей къыщыбгъэкӏмэ нэхъыфӏ? Япэрей жыгыр и ӏэфӏагъкӏэ нэмыщӏкӏэ, ну, езыр зэрыщытын хуейм хуэдэу мэкӏ. Мыр бгъэкӏын щхьэкӏэ сабийм хуэдэу садикым сабийхэр зэрырашэкӏым хуэдэ къабзэу упылъын хуей, махуэ къэс зыгуэрэ епщӏэн хуей, махуэ къэс укӏэлъыплъын хуей. А модрей унагъуэм хэлъ жыгхэр лӏо хыбосэщ аби езыхэр езыр-езырурэ мэкӏ, мыӏэрысэри пумэшэлыхьу къапокӏ абыи, ауэ абы ахуэдиз епщӏылӏэкъым, мыбы епщӏэм хуэдиз. Куэдым ненэ къагурыӏуэкъым, О, мыӏэрысэ къэдгъэкӏыну нэмыщӏыну жаӏэщ аби халъхьэри и щӏогъуэжхэ, потому что упылъын хуей. Цӏыхур мыбы фӏэкӏа умыщӏу, мыбы фӏэкӏа лэжьапӏэ уимыӏэу укӏэрысын хуей, уегугъун хуей. Ауэ нэмыщӏ лэжьапӏи улажьэу, мысту, ну, хузэдэхькъым, хьэлъаӏуэ мэхъу. Цӏыху къебгъэблэгъэн хуей. Щыбухъуэнщӏкӏи, там щыпыпчыжкӏи, нэмыщӏкӏи постоянно цӏыху бжыгъэ ухуей, уелэжьын щхьэкӏэ. Дызэса жыгхэм хуэдэ къабзэу мыбдежми бжьэм игъэхъуу пӏэрэ? Тӏэ, мыхэми бжьэ, бжьэм къалъэтыхь. Ну, нобэ тӏэкӏу уэфапшэщи плъагъукъым, ауэ дыгъуасэ дыгъэшхуэ къепсти, сурэт гуэрхэри тесхыу сахэта, бжьэхэм ятесхыу сахэта. Ар, ну, дауэ зэрыбжесӏэн, псалъэкӏэ пхужыӏэнукъым абы и дахагъыр, и нэмыщӏыр. Бжьэхэм къалъэтыхьу а опылениер щекӏуэкӏкӏэ хуабжьу сурэт дахэ мэхъу. Нтӏэ, мы жыг хадэр мыпхуэдэу дахэу, къабзэу зепхьэн папщӏэ, си гугъэкъым ӏэ защӏэкӏэ ар плъэкӏыну, техники къыхыхьэу къыщӏэкӏын. Дауэ зефхьэрэ мис мыпхуэдэу и лъэгухэри сытри зэуэ щӏэщыкӏауэ дахэ дыдэу зепхьэн папщӏэ? Зепхьэн хуей, къабзэу зепхьэн хуей. Узэрыпылъым хуэдэ къабзэу езы жыгри къыппылъыжыну, ар, ну, сыт ӏуэхури ара зэрыщытыр. Ауэ къабзэ цӏыкӏуу зепхьэн хуей. Зэщӏэбгъакӏэу удзым къыхэмыщу пӏыгъмэ, аращи мыӏэрысэр апхуэдэ къабзэу къызэрыуитынур. Дахэ цӏыкӏуу къабзэу, псыр щӏэткӏуэмэ, здыщӏэткӏуэр къыбгурыӏуэу. Зыгуэрэ сэ схрэ уз гуэрэ къеуалӏэми, жыгыр къабзэ цӏыкӏуу щытщи, убгъэдохьэри нэхъ болъагъу. Уи гуи уи пси дахэ цӏыкӏуу етауэ уелэжьын хуей. Епщӏылӏэмэ, апхуэдэ къабзэу къыуитыжыну лэжьыгъэри. ӏэкӏэ щӏагъуэу дыхэӏэбэкъым, къапщтэмэ, къабзэныгъэм елъытауэ. Мис мы къыкъуэжа цӏыкӏу сытхэр ӏэкӏэ пыдоупщӏ, Ауэ удз къыкӏэщӏэкӏыр, мис мы жыг лъабжьэм, научнэу жысӏэнщи, приствольная полосам жыг къыкӏэщӏэкӏэр ар техникэкӏэ гербицидкӏэ догъэс а удзыр. Догъэсри, ну, гъэм уэшхырилэ сытхэм елъытауэ, ну, плӏэ-тхуэ тыдокӏэ. Мы ряд зэхуакум удз къыдэкӏэр ар косилкэкӏэ пыдоупщӏ. Къэрабэ къэкӏ удз гъэгъа дахэ дыдэр пывоупщӏ ара? Сыту пӏэрэ ар хуэдэу щӏэфщӏыр? Ну, мис мы одуванчик къэкӏхэр цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэн, цӏыхум яфӏэдахэ. Ар дэ хэтсэу къэдгъэкӏ къафӏощӏ зылъагъум, ауэ дэ зэран тхуохъу одуванчикри, абы щхьэкӏэ къэдгъэкӏкъым, пыдоупщӏ. Пыдоупщӏ, къабзэу тӏыгъ. Сыт зэран зэрыхъур, Заур? Зэран зэрыхъур мы гъуэжь цӏыкӏу дахэ дыдэ флъагъур пух щыхъукӏэ, дызэрелэжь техникэр икудэн щӏедзэ, ну, сытми зэран тхуохъури, абы щхьэкӏэ пыдоупщӏ. Ауэ дахэ къэкӏмэ, атӏэ рядым удэплъэмэ, хуабжьу дахэ дыдэ мэхъу. Мы цӏыху лажьэхэри къыхохьэри, карт гуэрхэри зытрахри хэт, дахэ нэмыщӏ мы къэгъэгъам теухуауэ. Хущхъуэ куэду тефкӏэу жыбоӏэ, гын куэду ефхьэлӏэу жыбоӏэ, и фӏагъыр нэхъ бэгъуэн папщӏэ. Ауэ цӏыхухэр иджысту къыдэплъхэр къэуӏэбжьыну къыщӏэкӏын, апхуэдиз хущхъуэ ирахьэлӏэу а мыӏэрысэр дауэ тшхыжыну жэуэ, сыт абы щхьэкӏэ жыпӏэфынур? Къыпычыгъуэ сыты щынэсам де фӏыцӏэ цӏыкӏу, фӏыцӏагъэ гуэрхэр иӏэ, сэ хьэмблу цӏыкӏу гуэрхэр и кӏуэцӏым ис нэмыщӏ. Ари ара-тӏэ зэрыжаӏэр, ауэ хьэмблури делэкъым, ари ӏэфӏыр ецӏыхури абы макӏуэ. Мис мы жыгхэри апхуэдэ къабзэ, хьэмблури кӏуэну, а фӏыцӏагъэри иӏэу хъуну, хущхъуэр щӏытеткӏэр мис ахэр имыӏэн щхьэкӏэ. Мыӏэрысэм товарный вид иӏэу, дахэу щытын щхьэкӏэ тщӏелэжьыр. Ну, къыхокӏ зыгуэрхэри, ауэ нэхъ дгъэзэрыдгъэмэщӏэным дыпылъ. Нэхъыбэр къол. Ауэ, ну, хущхъуэм и зэран къызэрикӏым щхьэкӏэ, ну, кӏэщӏу жысӏэнщи, куум сыхэмыхьэу, мыбы лэжьыгъэ къэкӏар, мыбы мыӏэрысэ къэкӏар сэ ди дей сохьри, си унагъуэм сэ си сабийхэм язогъэшх. Сэри сошх, ди дей щӏэсхэм псоми яшх, яфӏэфӏыбзу. Аращи, ар зэран иӏамэ нэмыщӏмэ, унагъуэм есхьэлӏэнтэкъым. Аращи, зыри хэлъкъым, мыӏэрысэ къабзэ цӏыкӏу, пари. А хамэ къэралым мыӏэрысэ кърашэр мынэхъ ӏеймэ, точнэу нэхъыфӏкъым, мыдей къэдгъэкӏым нэхърэ. Ар, ну, зы цӏыхум къыгурыӏуэну сызытепсэлъыхьыр, ар хамэ къэралым къипшу мыбы къэпшэн щхьэкӏэ, абы парафини сыти щахуэ нэмыщӏ, и сурэтыр мыкӏуэдын нэмыщӏыну. Абы а щахуэр псым щӏэбубыдэкӏэ пхуэтхьэщӏкъым. ӏэгъуэблагъуэм къагъэкӏыр фышх, хамэ къэралым кърашым фкӏэрыкӏи. Дэ ди щӏыпӏэ мыӏэрысэхэр ауэ япэм зэращӏу щытам хуэдэу сабэ теплъэщӏыкӏмэ зэуэ уедзакъэ хъуну ахуэдэу щыт? Ну, вот сэ личну си щхьэкӏэ къэсщтэнщи, къызожыхьри схэт, соплъ нэмыщӏри, псыи къыздесшэкӏкъым, псыим де узыхуейм де укъыдэжу къижу щыткъым. Къыпызоч, дахэ цӏыкӏуу зэпызолъэщӏыхьщ аби сошх. Хущхъуэ теткӏам зэман гуэрэ дэкӏмэ, махуэ, махуитӏ, мо хущхъуэри тӏэ постоянно кӏэрылъкъым ари, е уэшхым кӏэрелъэсыкӏ, е нэмыщӏ. Аращи, хущхъуэ тепкӏа къудеймэ хъунукъым, конечно, ауэ зэман тӏэкӏу текӏмэ, къыпыпчу зэпыплъэщӏыхьу пшхыну, пожалуйста. Узыншагъэмкӏэ сыткӏэ щхьэпэ, сыт сыт хуэдэ щапхъэ, сыт хуэдэ чэнджэщ цӏыхухэм яптыфынт? Дапхуэдиз махуэм ишхын хуей цӏыхум? Пхуэшхыр пшхын хуей. Организм. Куэд щыӏэкъым, ара, куэдыщэ щыӏэкъым. Куэдыщи пхуэшхынуракъым, езы организм схуей жиӏэху пшхыну, всё, си ныбэ из хъуа жиӏэм пхуэшхыжынукъым. Ауэ хуабжьу быстщ, ну, пкъыщӏэлъ мыӏэрысэ постоянно пшхын хуей. Витамин железа, в первую очередь, витамин железа. Ар жысӏэр мыӏэрысэр зэгуэбгъэжу бгъэтӏылъмэ, гъуабжэ мэхъу и кӏуэцӏыр. Ар тэрэзщ тӏэ. Мыӏэрысэр зэгуэбгъэжар бгъэтӏылъмэ, занщӏэу гъуабжэ хъун хуей. Ар мыӏэрысэфӏщ. Пшхын хуей, куэду пшхын хуей, пхуэшхыр пшхын хуей, мис мы мыӏэрысэ щыӏэкӏэ и зэманым и мыстым дей пшхын хуей. Гъэ къэс зыгуэрым и жауэ гыныщӏэ къожьэ, нэмыщӏыр къожьэ. Техникэкӏи къэпщтэнщи, узэрелэжь щӏэ нэхъ узэригъэтыншын къагупсыс. Ауэ, ну, япэм тӏэкӏу пэмыщӏу елэжьу щыта, сэ зэрысцӏыхумкӏэ, сэ зэрызгурыӏуэмкӏэ. Ауэ иджысту зыгуэрым жиӏауэ технологии растут, дунейм зехъуэж, гъащӏэм зехъуэж, ӏэджи къагупсыс. Ар мис нэгъабэ, допустим, дызэрелэжьа нэмыщӏхэм мы гъэм тӏэкӏу пэмыщӏу долэжь. Гъэ къэс зыгуэрым зехъуэж. Япэм зэрелэжьу щытамрэ иджысту зэрелэжьымрэ зэщхьэщеху тӏэкӏу. Сыт мэкъумэшыщӏэ цӏыхур зыщӏэхъуэпсыр гъэр къыдэхъун папщӏэ? Зыщӏэхъуэпсыр мыӏэрысэр бэрэчэту, мыӏэрысэр бэгъуауэ къыпыкӏэнура. Мыбы хуабжьу пщӏэнтӏэпсышхуэ кӏэрылъ мы ӏуэхугъуэм. Ар, ну, хэмыта зымыцӏыхум къыгурымыӏуэнкӏи хъун, ауэ махуэ къэс хуабэми, уэшхми, уэсми, жьыбгъэми зыгуэрым жиӏауэ уеӏэзэн хуей, уелэжьын хуей. Аращи, ахуэдиз пщӏэнтӏэпс щыхэплъхьэкӏэ мы лэжьыгъэм мыӏэрысэр бэгъуауэ дахэ дыдэу мыӏэрысэ къыщыуиткӏэ абы нэхъ фӏы щыӏэ. Заур, мы ӏэщӏагъэм уэ дауэ укъыхуэкӏуа хъуа, дауэ къыхэпха, уи псэм фӏэфӏу, еджапӏэ нэужьым зэуэ абы ухуеджауэ щыт е иужькӏэ уехъуапсэу ухуэкӏуэжауэ ара къызэрыщӏэкӏыр? Мы ӏэщӏагъэр пэжу жысӏэнщи, зэикӏи сегупсысакъым агроном сыхъуну, мыӏэрысэ къэзгъэкӏынуи, вообще си сфера деятельности жысӏэнщи, совсем пэмыщӏт. Ауэ зы гъэ гуэрэм сагъакӏуэр аби садым еплъ жари, сыхэт хуэдурэ сигу ирихьыжа, хуабжьу сфӏэфӏ, ӏуэхугъуэр сфӏэфӏ. Ауэ нэхъыбэжу бжесӏэну, мы жыг къэгъэкӏыну, мы мыӏэрысэми, сытми иреху, кхъужьми, ар адыгэм я лъым хэту къыщӏэкӏын ар. Япэм иджыри зэманыжьым щыгъуэ иджысту зэреджэр старинные черкесские сады, адыгские сады. Хамэ къэралхэм я ученый исхэми иджыри къэс ягъэщӏагъуэ. Ну, илъэс бжыгъэ куэд текӏа абы, 200, 150 лет назад. Хасауэ щытауэ жыгхэр иджыри къэс мэкӏ, иджыри къэс къапокӏэ, икӏи зыри елэжькъым абы, зыми зэрихуэкъым, ауэ вот езыр-езыруэ къапокӏэри. Ар яфӏэгъэщӏэгъуэну кӏэрысхэщ, къагурыӏуэкъым, апхуэдэу щхьэ щыт. Уелэжьын хуей, нэмыщӏын хуей къыпыкӏэн щхьэкӏэ, мохэр езыр-езыруэ мэкӏхэ, ар иджыри къэс ягъэщӏагъуэ, къагурымыӏуэу. Иджы ар цӏыхум хахьэну хуей, цӏыхум ирагъэцӏыхуну хуей, мы ди къэралырами, хамэ къэралырами ирагъэлъагъуну хуей. Аращи, адыгэм ди лъым хэт ар, мы лэжьыгъэ къэгъэкӏыныр. Сэ си адэми, си адэ къуэшхэми хуабжьу яфӏэфӏ мы ӏуэхугъуэр. Мыӏэрысэм кхъужьи пагъакӏэ, кхъужьми мыӏэрысэ пагъакӏэ. Зы жыгым Мыӏэрысэ жыгым хъымцӏи нэмыщӏи зэщымыщу пагъакӏэри къагъэкӏ. Аращи, ну, зэи сегупсыстэкъым сэ мыбы срихьэлӏэну нэмыщӏми, а мис сигу ирихьыжауэ сыхэт, сфӏэфӏыбзу. Сытми, адыгэхэм сыт щыгъуи къадекӏуэкӏыу щыта ӏэщӏагъэр зэрыуиӏэм урогушхуэ, пэжкъэ? Тӏэ, адыгэм къапщтэмэ, адыгэм я ӏэщӏагъэ мыр. Хуабжьу ди дадэжьхэм, мыстхэм цӏапӏэу ягъэкӏыу щыта, цӏапӏэу елэжьу щыта. Аращи, срогушхуэ. Мы ӏэщӏагъэр сигу ирихьыжа, сропсэу нэмыщӏ, хуабжьу срогушхуэ. Нтӏэ, дэтхэнэ мэкъумэшыщӏэри, жыг хадэгъэкӏри зыщӏэхъуэпсыр и лэжьыгъэр бэгъуэнращи, сынывохъуэхъу фхуэбэгъуэну, и хъер къывэкӏыну. Тхьэ уигъэпсэу нобэ фи щэхухэм жыг хадэр зэрызефхьэм теухуауэ къытжепӏахэм папщӏэ Тхьэ уигъэпсэу бжызоӏэ. Тхьэ фигъэпсэу фэри къызэрыкӏуамкӏэ. Нобэ си псэлъэгъуар жыг хадэгъэкӏ мэкъумэшыщӏэ лэжьакӏуэ Хьэбэчырхэ Заурщ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.